To tate laga students panchta itya punjise Trinity Theological College te. Tai khan to ekta Orissa la manu ase, ekta Tamil Nadu laga ase, ekta Jharkhand laga ase. To tai khan to tribals hoi na nohoi tu najane, hoile bi mainland Indian khan ase, southern and mainland Indian khan. To tai khan Trinity Theological College te 2 hapta man bohibo. Etu kile ahai ase koile, ami khan la Naga laga cultures aro Nagaland, Nagas khan la world view, mane Christians koile bi Europe laga Indian Christians, Naga Christians, alag alag perspective ase na, alag alag interpretation ase. To ami khan Naga laga college students khan kinika thaki ase, theology pura khan kina buhi ase, etu janibole karne 2 hapta man thakibole karne tai khan aha to itya punjise, ami khan tai khan ke welcome kurise. To exchange thaka to aro ekdam bhal khobor ki ase koile, ami khan laga Naga la culture pura showcase kuribole pare kali. Kile mane kali ami khan cultural day celebrate kuri ase. Trinity Theological College cultural day celebrate kura. To etu to students khan ekdam bhal para preparation, ekdam full heart and soul di kena eneka prepare kuri ase with traditional attires from different tribe. Nagaland la 16 tribes plus or 17 tribes plus Arunachal, Meghalaya, Assam, etu khan la bi sob milai kena ami khan ekdam kali dangor program, cultural program lobole ase. Aro etu khali traditional attires dekha ekla nohoi kena fooding khan, bhat khan kina bonai na, etu bi competition nishina eneka jabole ase. Bhat local dishes na class wise hisab te etu local dishes khan etu bonabole ase. To thik ase, guest alag charta panchta state laga students khan ahi kena ase. To tai khan ke ami la culture dekhai dibo. To etu karne participants khan karne all the best wish kuri kena pratna te ami khan bi yad kuri dibi tai khan karne. And then moi 2 hapta piche te aji live ahai ase. Kile mane moi, apni khan sob jane, moi college start hoise. To etu theology puri kena to alag activities ke focus kuri na pare. To especially YouTubers khan, apni khan jane. Moi, Kabir, moi etu spy kura laga nohoi hoile bi moi live kuribo koa time te thik guest khan ahi jaise to, etu pra moi upai nai, olop olop olaise, eneka thakise. To moi video khan edit kuribole time nai, aro video ami khan live te kotha koile bi ekdam study kurina kobole olai na. To eneka topic tu bishi ase, hoile bi moi academic te olop focus kura pra moi apni khan la osor te ahabole napari kena eneka buhi thakise. To 2 hapta par hoi jaise moi last video dhala piche te. To eneka thakise. To etu 2 hapta majo te moi 4 din bemar hoise, viral fever, dengue tu nohoi, viral fever bemar hoina moi 4 din bhat bi kha nai. Sati khan pra ki ki fruits khan ki ki kini ani dise. To etu khan noodles khan khai kena ena thakise. To Isor morom pra bemar dangor hua nai. To 4 days majo te bhal hoi jaise. Khali 2 days paracetamol 2 days khaise moi. To puisa bi phela nai. To sati khan la pratna aro tai khan pra massage bi kuri dise, dawai bi ani dise, kha loa bi ani dise, moi laga friends khan pra, yate la hostelers khan pra. To eneka moi 4 days eneka bemar thakise. To bemar howa pra to aro free time thakile bi kotha kobole bi mon nai. Aro like dimag bi nihila nishina na, eneka thaka pra moi content khan bi nabonai na thakise. Like, hodai naparile bi Saturday, Sunday nishina to ekta content to bonabo to bhabna ase. Etu tak to etu karne apni khan bi hope kuri thakibi. Aro moi last summer vacation laga moi experience ekta koi dibo. Last summer vacation te moi hometown te ghoraise. To moi ghor te visit kurina bera time te uncle, aunties khan sob smartphone dhurina paise tai khan. Uncle, aunty, kitab napura pura, hajira kura, educated or uneducated, sob manu smartphone dhuri kena paise. Hoile bi etu smartphone tu tai khan kinika use kuri najane. Etu smartphone te screen lock tak bi nokura khan ase, aro khali screen lock hi kuri na thakia khan bi ase. To moi ajikali laga time etu ase, sob manu smartphone dhura la time ase. To moi etu moi visit kura la ghor te etu tai khan la etu account set up kuri kuri na berai thakishe. To moi bacha khan hoile bi moi etu kobole mon jai, apni laga baba ma para smartphone kinishe koile tai khan bi dhuribo lage, kele mane smartphone te ajikali important information tu pai, aro ami khan right use, hosa para bhal para use kurishe koile bishi important ase. To moi etu moi visit kura ekta duita family la bacha khan ke moi bishi bia pa toh ekta ki ase koile, baba ma para smartphone kini na anishe koile set up kuri dibi na, Gmail khan bonai dibi na. To ine rakhi kena tai khan phone etu lock tak nokuri na. To ajikali chur iman bhorta ase, dawai kha la season howa para. To etu screen tak lock nokuri. Aru etu ekla nohoi, ami khan la smartphone te tinta storage ase de, tinta storage. Etu tinta storage tu ki ki ase koile, number one, SIM memory. Contact kiman ase SIM te save hoi. Hoile bi etu SIM te only 75 contact hi save kuribo pare. Phone number 75 hi save kuribo pare SIM te. Aru number two ase phone storage. Phone storage te bi, phone te bi jaga ase, etu apni la contact number save kuribole. Hoile bi etu SIM te save hua, SIM full hua piche te automatically phone te save hoi. To ketia apni nutun phone kinibo, nohole ba apni la phone harai jabo, etu contact tu sob harai jai na. Aru apni laga SIM laga contact bi, apni laga SIM bia hoise, contact harai jai. Etu karne moi ekta koi dibo. Third storage tu ki ase koile, Gmail ase na. Phone te Gmail ase. Apni Gmail account ekta khulibi. Apni najanile bi nang laga bacha khan ke nohole ba jana manu khan ke Gmail ekta account khulibi kobi. Aru apni ketia phone nutun smartphone kinibo, Gmail para login kuribi. Smartphone nutun kinishe koile Gmail para login kuribi. Baba ma para najane koile bi jana manu khan ke kobi, bhai khan, bacha khan ke kobi. Gmail para login kurishe koile apni laga phone bia hoi jaile bi, apni laga phone harai jaile bi, apni nutun phone, nutun smartphone kini kena etu Gmail para aro login kurishe koile nang laga purana phone number, 300, 400 phone number thaka tai niche wapas ahi jabo. Like etu Gmail te pabo. To moi bishi manu la bonaishe le moi ekta uncle la koi dibo. Moi la uncle to tai to smartphone nutun ekta kinishe, tai Gmail bi bonai na thakishe, hoile bi tai Gmail laga password najane na. To etu Gmail la password najane, eneka thakishe. To Gmail laga password najana para to moi acha to nutun Gmail bonai dibo de, nutun Gmail bonai na tai laga password to moi, "Eh, uncle, diary olai dibi, apni laga important date and time khan likha, apni laga etu security khan likha, etu kitab olabi," koina olai kena tai ke etu Gmail bi likhi dishe aru password bi tai ke etu likhi dishe. Password to pahuri jai tu na, to napahuribole karne etu bakos bithor te rakha etu kitab olai kena tate likhi dishe. To etia to tai etu phone haraile bi nutun phone kinishe, etu Gmail para dhalishe koile contact number, contact number hi nohoi, photo bi ahe olai jabo. Like Google Photo, Google Photos koina ekta apps thakibo de, smartphone dhura khan. To etu Google Photos etu download kuribi, aru etu ke Gmail para login kuribi. Ena hoise koile nang la phone para eni khichi kena rakha photo hobi, video hobi, automatically save hoi jabo. To apni etu phone harai jaise koile bi after 10, 15 years, like apni muri jaile bi nang la diary ke sai kena nang la Gmail paise koile to apni la bacha khan, apni la grandchildren khan para phone kini kena apni la Gmail para login kurise koile to apni laga photo, videos khan sob ahi jabo. To family album nishina ase, nohole ba personal album nishina ase. Puila ami khan photo khicha time te to ekdam save kurina rakhi thakishe na. To etu ajikali internet etu sob available ase. To ami khan smartphone to kini ase, puisa thaka para kini ase, hoile bi etu laga full use to nukuri ami khan, etu full use to najane. Etu karne moi kobole mon ja to smartphone kini kena khali hello, hi na WhatsApp ekla karne nohoi to smartphone to. Smartphone to apni para video call bi kuribo pare, aro apni ki kuri ase etu pura recording kura to apni laga family karne ekta history hoi jai to, ekta record kura file ekta hoi jai to. Etu karne first te ki kuribo lage, Gmail bonai lobi. Gmail bonabi, Gmail bonai kena nang la phone te bi etu para login kuribi, apni la WhatsApp te bi etu para login kuribi, apni la Facebook te bi etu login kuribi. Especially YouTube khula khan ajikali busti busti te bi Nai, busti manu khan YouTube nuthuro lagila kotha nohoi, hoile bi bishi manu YouTubers khan 5, 10,000 subscribers hoi kena bi etu Gmail bona najane, account set up kura najane. Moi laga toh just 7,000 hi ase de, hoile bi apni khan etu YouTube account bi notun khulibole ase, aro etu set up kina najane koile, you can reach out to me, mane moi ke reach kuribo pare, moi ke hudibole pare. Moi bishi manu ke bonai dise, etu YouTube account bonabo koile moi madad kuri dibo paribo, Facebook account mane monetize kuribole koa de, poisa pabole line de, Facebook hobi, YouTube hobi, etu moi apni khan madad lagi koile moi kuri dibo. Aro Gmail bi ekdam hudibole manu nai koile moi ke kobi, comment de hoile bi, nohole ba moi laga Facebook te friends request to naparibo, kile mane maximum friends limit hoi jaise. To 5,000 plus followers ase, to just follow kuribi aro moi ke message kuri dibi. To moi laga Facebook laga surname, naam to, account laga naam to Manton Konyak eneka ase, MANTON KONYAK, Manton Konyak koile moi ene dikhi jabo. To moi laga Facebook pra bi moi ke reach kuribo pare, punchibole pare. To apni khan Gmail banabo napare koile moi madad kuri dibo. Aro YouTube notun account khulibole ase koile bi, aro monetization laga problem ase koile bi moi madad kuri dibole paribo. Etu karne apni khan reach out, sorom napai na reach out kuribi, madad lagi koile. I am ever ready to help you. Kile mane ajikali etu social media laga dunia hoi jaise, to ami khan avoid nokuribo lage. We have to embrace it. Aro negative phale nohoi na positively na, positive phale kineka society ke bhal hobo, kineka individual karne bhal hobo, kineka educational line te bhal hobo na, social awareness karne kina bhal hobo, ami khan etu use kuribo lage. Aro kiman baba ma bacha khan kiman use kuribo pare, iman bhal ase. Kotha toh over time use nokuribi, etu hi ase. To aji laga main toh etu ase, apni smartphone kinise koile first Gmail bonai lobi, aro etu phone set up kura time te etu Gmail pra login kuribi, aro etu Gmail laga password toh dimag te rakhise koile pahuri jai. Moi bi bishi pahuri jai. Ajikali password toh Facebook la bi password ase, Insta laga bi password ase, YouTube bi password ase, aro kisim kisim laga password bishi thaka pra pahuri jai. Etu karne moi bi likhi kena ase yate. Yate moi password khan sob likhi na ase, moi laga Gmail key khan, aro etu bakos bithor te rakhe. Moi bi every time pahura time te moi etu olai kena sai. Etu karne Gmail laga password toh likhi kena rakhibi. Etu it's a, mane awareness ekta ase. To apni smartphone dhuri kena etu Gmail pra set up kura nai, YouTube account khuli na Gmail pra set up kura nai koile meaningless ase. Etu karne etu aro apni etu khan khula toh, Gmail khan bona toh misa misi number pra nabonabi. Apni etia Gmail ekta bonai kena ase koile bi password najane koile etu bi apni password notun bonabole paribo. Provided you should have created that Gmail with the phone number that you have. Mane registered phone number, apni ke registered phone number, the very phone number that you connect with your bank. Mane apni laga bank te connect kura etu phone number, official number na. Etu, I mean, bank te bi Gmail bi connect kuri do na, aro phone number bi connect kuri do na. To etu phone number proper documents pra bonabo lage. Proper documents. Kile mane etu SIM haraise koile bi, etu same number te apni notun SIM lobole paro hisab te. To apni laga number one tu ki ase? SIM to proper documents, Aadhaar card etu pra bonabo lage. To Aadhaar card pra etu SIM bonaise koile, etu pra apni bank te bi link kuribi, Gmail te bi link kuribi, eneka hoise koile, apni laga etu internet te ekta cloud koina ekta ase. To etu internet te ajikali laga manu khan tu na, ajikali laga youngster khan tu file khan bi sob etu internet te save kurina rakhi de, internet te. Kile mane apni ghor te rakha tu, bakos bithor rakha tu chur ahina bi chur kuribo pare, ghor chuli kena bi harabo pare, chuha pra bi khai dibo pare. Hoile bi apni etu internet te save kurina rakha tu, photo khichi na rakha tu ketia bi naharai. Aru etu privacy karne mon dukh kuribole kam nai. Privacy tu ekdam safe ase, secure ase. To etu apni cloud storage te apni laga Gmail, khali apni Gmail laga password tu manu ke nadekhabi. Gmail la password to leak nohobi, etu hi ase. To apni Gmail pra apni laga smartphone te cloud storage rakhibo pare, tate apni file, documents khan sob save kuribo pare. Aro apni notun phone loam te bi etu same registered number pra bonaise aro same Gmail ase koile, nangla phone haraile bi, nangla phone bia hoile bi, notun phone loile apni laga contact number, apni laga photo, video khan sob automatically ahi jabo. Etu ekta janai dia ase. Aro koi dia nishina, apni YouTube account khulibole ase, Facebook te monetize kuribole mon ase, aro etu notun phone kini kena etu khan set up kuribole najane koile, you can call me. Like, phone number ase, call kuri, phone number lage ki ki ase koile, moi laga Facebook te Mandon Konyak. Insta bi ase hoile moi Insta ke iman najai. Etu karne Facebook te moi ke message kuribo pare. Ena kurise koile moi, I will try to help you. To koa nishina moi academic season start howa pra live ahibole bi napare aro eku topic anibo napare. Topic tu bishi ase hoile bi moi time to time ahi thakibo. Aro specially kali tu ami khan cultural day ase. Cultural day tu students khan 409 students ase de, ami khan Trinity Theological College te. 409 students, every students are participating. Like, kunba folk dance, kunba folk song, aro kunba to kisim kisim na bhat bona, like, traditional dishes khan bona. Aro guest khan bi ahina ase, Ranchi, all the way from Ranchi Theological College pra, Jharkhand, Orissa, Tamil Nadu laga manu khan bi ahina ase. To kali laga program authorities khan pra allow kurise koile moi video loi kena apni khan ke share kuri dibo. To rukhi thakibi next video karne. Aji to iman hi kobo. Thank you so much and bemar bi bhal hoi ase Isor morom pra. To pratna te yad kuri thakibi de, koina janai di ase. Thank you so much.